Bye bye Lina di jalan. Buat Pak Haji Marum, buat Bapak Gana, buat Bos Arsyad, buat Bapak Tata, Pak Ciing, Bos Heru, buat Paman Dorlati. Aduh saya, buat Bang Ale. Layang-layang putus talinya, layang-layang putus talinya, lagi disayang ada gantinya. Buat Pak Mandor Nasir, Mandor Manan. Banyak orang bergelang tangan, aduh sayang. Ya kalau saya sendiri Bos Heru bergelang kaki. Banyak orang perci berbilang jangan, banyak orang berbilang jangan. Saya sendiri senang di hati. Ali gumada, bangun, bangun dulu, bangun. Ali diguna, aduh Pak Haji Maru, buat Pak Haji Maru. Siri di gunung makanannya. Naik apa? Hati bingung kena diguna Bapak. Hati bingung kena diguna Bang Haji Maru. Kalau diguna ada Bapak sama yang mana? Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa lagi bersama grup Lenong Nia Putri Betawi, yang mana masih tetap eksis dipimpin bersama Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan Ibu Aci Bola. Penasehat kami yaitu Bapak Mandor Dais Zainuddin dan dikoordinatori langsung bersama Bapak Mandor Samidun. Pelindung kami Kepala Desa Salebarjati Bapak Pandu Triwijaya. Alamat kami masih di Kampung Rawalumpang, RT 014 RW 008, Desa Salembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Pada malam hari ini Lenong Nia Putri Betawi dan saudara kami telah sepakat akan mengangkat atau membawakan sebuah judul cerita atau lelakon, yaitu Air Mata Ibu. Cerita ini dikemas menjadi satu seru, serap, sadis, tegang, di mana pentas menggemparkan. Nah, sekali lagi kami umumkan Lenong Nia Putri Betawi pada malam hari ini akan membawakan sebuah judul cerita atau lelakon Air Mata Ibu. Selamat menyaksikan. Kalau giliran orang ganteng keluar pada kaget. Wajah Barong, jago pertama yang paling muda dari Kerawang sampai kampung Blingbing, Blingbing dekat. Wajah Barong jago di Lenongnya, pulang manjak besok suruh mertua cangkang kambing, sial. Di Lenong mah jago, cing. Iya. Baru ini pulang manjak besok kata mertua cangkang kambing norong, dia begitu. Ya, nurut. Kalau nggak nurut sama mertua, cing. Iya benar. Waduh, anaknya nggak setinggiin. Wajah Barong, kawan unggal padang ngegeriak. Ngerti orang sini bahasa ngegeriak. Kalau orang belah sono mah ngegeriak banyak. Baik ini hari, menurut si Gajah Barong, belum tiga ini bertangga oke, dapat lagu-lagunya. Gas-gas Gajah Barong ini malam. Banyak saudara dari keluarga besar PKL biar datang. Ucapin terima kasih. Ketua kita mana ini? Sedikit pun menurut si Gajah Barong tak ada yang kurang. Tinggalin di rumah tangga sampai pada kawan bagaimana pengabaran. Kenapa lu dong lagi gua? Kirain golek gitu. Oh, golek. Iya. Golek terbuat dari kayu. Iya. Ini mah manusia, Dok. Iya, waduh, benar kayak Gatot Kaca. Nggak tahu gua lagi sewot aja nih anak. Kenapa emang? Pakai ngeliatin emang gua babene nyerem dia ada. Iya. Bingung gua, Dok. Kenapa emang? Jagoan. Iya. Kedot, ngerodot. Waduh. Cuman yang gua bikin bingung lagi, Dok. Kenapa itu? Biar kata jagoan gua nggak punya duit. Iya. Bingungnya bagaimana? Jagoan kalau nggak punya duit tetap ngamplet. Iya, tenang aja tuh. Tenang. Tuh ada yang nganterin. Oh. Ada bos Haji Maruf yang punya kawasan Rawa Buaya Cengkareng. Iya. Oh. Siapa? Panggil siapa katanya? Ah? Dang katanya. Oh. Berapa? Atau nambahnya banyak? Setan. Gocap yang 200, kantongin dulu, pajak pada melotot matanya. Malam ini gua ngalem. Yang mana gak ukurannya gua nggak kasih. Benar. Tuh, waduh. Saudara gua. Iya. Ini banyak amat saudara gua ini. Iya. Awas. Tuh. Berapa? Namuknya banyak amat. Dari saudara gua, Uyut Wira. Banyak-banyak terima kasih, Pak Haji juga banyak-banyak terima kasih. Kantongin dulu lah. Bener. Yaelah, melotot matanya. Tuh jatuh tuh. Yaelah. Tuh paranin. Kantongin lagi lah. Banyak malam ini melotot, gua nggak bagi. Pengen tahu dia. Banyak-banyak terima kasih, Dok. Iya, benar. Alhamdulillah. Benar. Gua syukurilah. Terus? Kalau ada, iya. Jangan minta lagi, minta amat, Dok. Iya. Bongkar sebutannya kegombolan rumah tangganya. Bingung. Malam ini menjadi seorang jagoan. Ah, baik niat. Sebelum tunggu atau pandai kawan. Ah, periksa pendapat bagaimana jadi. Capek, Dok. Biasa itu mau olahraga. Ini mah taunya senenan biasa. Cukup. Malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu anak-anakan bagaimana kabarnya. Perasaan gua tadi keluar 5 hari kok ada lagi ya. Nih, rumah saudara yang tua daripada si Gajah Barong. Wajah barong, pantang ucap assalamualaikum, keluar olahraga. Ambek nggak berubah yang tua, dikit-dikit golok. Selempang golok gua sendul, gua ada jadi rumah sakit bun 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 bun. Kar, kar, bongkar. Gua nyampe nih. Bongkar, kar. Andono. Andono. Oh. Siapa? Aku. Aku apa dirimu? Kar. Ini mah udah beda. Babunya tuk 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 babunya. Kar. Gua nyampe ke rumah kakak lo. Barong. Iya, sampai lo. Tidak, tadi gua bilang udah nyampe gua. Setan. Ini lama aku kebanyakan makan kue serabi begini budak. Gua sebenarnya sewot sama lu, Rong. Kenapa? Lu kan kawan gua. Betul. Berkawan bukannya setahun dua tahun. Betul. Kenapa tidak gua main ke rumah lu bini lu mukanya asem? Ini nih, kalau dia main ke rumah gua bini gua asem. Karena bini gua asem, ada sebab kan. Mulut pakai disumbing-sumbingin. Pok, mana barong? Nya, apa tadi ya? Gua bingung. Dakwaan bini sumbing. Tolol. Bagus gak bini gua kagak nonton, mana ngeliat-ngeliat streaming lagi no. So sunging, disebut sunging, bini gua sial. Ngomong biara bebek, biara mek-mek. Aku bingung. Mentang-mentang jagoan lakinya. Sial. Masalahnya di kampungan lu masih banyak pencalonan. Gua tanya lagi, Pok, mana Barong? Ke rumah Ewe. Gua bingung. Waduh. Jagoan kebluk. Di mana nama kegeletak bini sumbing. Rang, kemari lo. Memang kedatangan lu gua tahu. Iya. Tapi niat dan tujuan lu gua yang nggak tahu, coba katakan. Nah, ini benar nih jawabannya. Nah, iya bagaimana? Jangan segan. No, tidak. Aduh, oh ada adik gua no. $200 tuh. Tuh, ada Bang Nat. Rokok dari Bang Nat. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah. Mudah-mudahan rezekinya bertambah, sehat badannya. Doain namanya doa bukan kiai doang. Banyak muka mau dijabah, mau dijabah. Wah, ada loh. Ini rokok 2, 3, 4. Iya. Ya. Rokok. Ngeliatin rokok kan keromong. Bagi. Jangan habis setahun tukang keromong. Kar. Stok 2 minggu tuh. Kar. Gue dikepelin sama dia tadi. Oh iya. Jangan lupa, jangan kuning, kayak begitu. Pancar goceng ini, pancar goceng. Udah begini aja. Ya. Memang gua juga lagi bingung. Terus? Lu jangan lama. Maksud lu? Kita masih punya pimpinan. Oh, yang tua. Kapan waktu? Ayo berangkat. Ah, baik nih hari kawan-kawan dari belakang. Perbuatannya kalau mau tahu. Kenapa ngeliatin gua lo? Gua talen lo. Siapa namanya? Mat Balok. Oh, Mat Balok. Iya. Kirain Supre. Jagoan gua. Kirain si Supre gitu. Oh, Supre orang mana itu? Orang kampung besar. Orang kampung besar. Iya. Oh, yang suka mikul bukannya dagang apa ya dia mah. Tahu aja ini. Iya. Saudaranya kali. Mat Balok yang disebut boleh dikatakan hidup luntang lantung gak karuan tukrang tongkrong di mana perapatan. Siapapun yang berkelebat di depan mata Mat Balok bawa duit banyak, duitnya gua comot. Orang yang ngelawan gua talan dari jempol kaki. Belum tahu gua. Iya, jangan lagi orang. Batu aja gua kepel jadi air, Dok. Oh. Batu gua kepel jadi air. Batu kolar. Batu. Iya batu kolar. Gua kepel jadi air. Iya batu yang keras itu. Bukan. Habis? Batu es. Iya. Mat Balok boleh dikatakan enaknya enak menjadi seorang perampok. Enaknya sekali berbuat 3 bulan uncang-uncang kaki. Dapat duit dong gua. Betul. Iya, miliaran. Gua pakai main di jembatan Dadap. Waduh. Cuman sayang gak bisa dinego, rada mahal di toko sebelah mah. Gua pakai main ngedongdot di Waduh, Iya loh. di mana itu? Gua pakai ngedongdot di gang setan gocap. Itu yang didorong disedot. Doyan juga ya? Iya, mas begitu gua paranin dok, gua boek. Iya. Waduh kakinya pebulu dok, karena jimprat gua. Iya. Waduh, murah mah murah gocap. Iya, mengingat Mat Balok ngerampok bukannya sendiri melainkan bersama kawan. Ini hari kawan saya sedang bersembunyi di sebuah hutan belantara. Iya, ini hari sebelum Mat Balok tunggu pada kawannya ukur badan bagaimana sepak terjang. Si pagi maya, sana di sana, panitia tak Dari yang dulu sudah dibilang sayang, dari dulu sudah dibilang bercerai muda, apa rasanya? Dari ini lagunya sayang, dari ini lagunya matanya jerih ada maunya. Cukup ukur badan Mat Balok. Ini hari tunggu siapa yang sampai di dalam hutan. Rong, sampai kita. Kenapa kita baru nyampe di hutan burung bunyinya begitu? Lo tahu tadi bunyi apaan suaranya? Rasanya mau burung dongdot itu. Ayo, ini rumah pimpinan. Bila mana keluar lu bener lu pukul, lu menang gua angkat jadi pimpinan. Sekarang atau besok malah cerita itu. Ayo. Bung. Balok. Siapa? Saya anak buah abang nyampe. Mohon maaf lewat aja dulu. Mohon maaf lewat dulu. Kar, dianggap dia aku Bang Aryan kali. Oh, lu disebutnya bangke. Bang keliling. Kata dia lewat dulu kata dia. Ayo geroin. Bahasa apa geroin itu? Panggil. Nah, kalau sini orang geroin nggak ngerti, panggil dia. Keluar lu pukul. Mamat Balok. Siapa? Ayo bang. Berani-beraninya lu ngeganggu macan yang lagi bobo. Buah gagot. Emang macan suka bobo mulu, ngantuk kali. Bang, saya keluar bang. Pagiin mah kenceng rong. Tiada. Kenapa sih pas ujung jasa? Lu kalah rong. Kalah. Makan nasi jadi kentut. Hidup. Jagoan. Di mana nama ngegeletak? Kar. Sama yang begitu. Gua udah coba Kal. Kenapa? Kayak lindung di dalam bak ada air bingung tuh ketua. Oh, di Coba giliran dulu dah. Giliran gua. Ya. Udah giliran dulu dah. Gua sono ya. Ya, sono. Lu liatin gua nih. Sial. Ya. Jangan macam-macam sama semua balok, ya. Ntar gua kasih 2.000. Ya buat beli bekal mau. Oke, setuju. Selamat. Rong, kemari Rong. Ganti minum nih. Gua pakai sewaan Rong tidak ada. Bukan kesewan, keselekan tolong. Oh. Dulu giliran Irwan saya minum. Minum. Yaelah. Minum mujarak. Ntar nepak lu udah katanya main dongdot lu. Tar. Eh, tuh gua bilang juga apa yang tua. Iya. Memang pimpinan nggak salah lagi. Tangannya panas. Kan gua bilang tadi, bagaikan lindung di dalam bak, sangat licin. Yaelah. Coba lu geroin, jangan geroin, lu panggil. Ya, panggil. Ngerti nggak harus ini geroin? Gua mau ngumpet dulu. Ya. Bicaranya bagaimana pimpinan? Ya udah, sip. Ayo. Ya. Bang. Bang Mat Balok. Bang. Bang Mat Balok. Ya. Saya nyampe. Gua pelan gak kencang urat-urat gua tak tak. Keluar juga ya menjelma juga. Sampah di luar. Bukan sampah, sama anak buah abang sampah. Oh siapa? Saya bang, anak buah abang saya. Saya Gajah Barong. Bang, iya bang. Korban MBK. Diuber-uber mulu lu bini yang nyeloncong sih ngambil bang. Ngambil doyan bayar kagak mau. Siapa itu? Oh, abang ada kita. Bang Rojali. Nah. Oh, saudara kita Bang Rojali bang. Oh. Iya. Lumayan, alhamdulillah. Walaupun kecil ataupun gede, kita syukurin dari Bang Gojali. Bang Gojali. Iya, saudara kita. Aduh, iya. Iya, orang mananya? Ucapin banyak-banyak terima kasih, Rong. Iya, lu kenal. Dia mah jauh. Oh. Dia mah sampai kemari. Setia sama kawan. Oh, iya, pecinta Lenong Betawi. Iya. Pimpinan guling sama duit mah kelihatan ya anak. Iya. Ayo, laporan. Rang. Saya bang. Oh. Sama siapa lu? Saya sendiri bang. Sendiri? Oh. Saya sendiri. Dibongkar mana si bongkar? Si bongkar kayak saya samper dan katanya, lu dua anak sono lah. Oh. Dua anak sono. Jangan-jangan ya anak ngejer pakong. Ya orang malah bilangin. Bang, apa? Saya ke rumah tangga abang, jalan kaki. Saya suruh duanan sama si bongkar. Kata lu duanan, bini gua lagi tanggung. Oh, lu disuruh duluanan. Bininya lagi tanggung. Oh, tanggung apa masak? Bukan. Oh. Tanggung bebenah? Bukan juga. Tanggung apaan? Pengen tahu? Iya. Karena bentar lagi mau pengajuan. Oh, iya. Pengajuan apa itu? Katanya begini, saya berjanji Iya. akan tepat hadir waktu 2000 diacung. Cuk. Oh, itu mah yayasan PA. Iya, ntar kalau cair agein gua ya. Barong. Iya, Bang. Oh, jujur lu bicara. Bang, si bongkar nyampe, Bang. Bang, si bongkar nyampe. Ayo. Kar. Iya, bagaimana kabar lu, Kar? Atuh, megang bool, sampai dalam sial. Gondek aja bool gua. Ini anak. Waduh. Atuh kagak, mas untuk kepanjang bool gua mencolok aja. Oh, Kar. Saya sampai bang. Iya. Bongkar anak buah. Oh, lu berdua doang. Oh, berdua. Yang lain pada kemana? Yang lain pada mampus. Woi, kali pada ikut kenaikin mobil tanah merah bukan? Iya, perkegeleng mampus. Woi. Tumbal sedayu. Ini begini bongkar. Hei. Iya, lu nggak saban hari, nggak minggu, nggak bulan, nggak tahun. Ini hari tumben lu berdua datang ke rumah tangga gua. Jadi begini bang. Saya antara Barong memang bingung. Ketika kita berunding berdua, tanpa pimpinan, ibarat anak ayam nggak ada biangan bang. Memang ibarat perahu saya sedang terdampar mau ditolak patagalanya. Oi, lu kenapa nggak beli bambu lagi lu tolak kata? Makanya saya bingung. Tunjangan terhadap kepada abang. Oh. Bagaimana nasib anak buah? Oh, jadi ini hari lu bagaikan meja kurang satu tiangnya. Betul. Iya, ibarat sandang pangan ini hari kebutuhan lu udah nggak ada. Putut bang. Ibarat kapal sedang diterjang badai. Oh jelas. Iya, rokok punya lu rokok. Oh, rokok. Iya, rokok mah ada kali. Abang nggak punya rokok? Kagak. Udah abang mah tenang aja. Oh. Pokoknya hari ini abang jangan dirokok. Oh, dibeliin. Sampai pagi nggak ngerokok. Nggak beli. Ini hari lu tukar pikiran antara si Barong. Oh, jelas. Iya, senasib sama gua. Di tempat persembunyian gua pun sandang pangan udah nggak ada. Nah. Udah menipis. Duit di dompet aja udah tinggal 1.000. Udah Jelas. punya duit. Kalau lu punya duit, lu pinjemin gua. Nggak ada, udah. Oh, nggak ada, Bang. Nggak ada duit. Nggak ada. Iya, lu nggak ada. Tadi yang gua ulu. Gua ada, udah. Oh, nggak ada. Mbak bayar yayasan. Oh. Ini begini. Bagaimana, Pak? Jadi maksud tujuan lo kemari datang ke tempat gua tukar pikiran. Betul. Karena hidup lo saat ini sedang pailit. Jelas. Lo mau cari untuk biaya hidup. Nah. Terutama duit yang lo cari. Betul. Pimpinan betul, Rong. Lu mah tolong. Ini begini. Bagaimana? Antara Pak. Ini hari lu gua perintahkan datangnya ke rumah Bapak Toha. Oh. Sebab bagaimanapun dia adalah pada waktu itu pimpinan kita sebagai kepala kampung. Lu ajak pimpin kita lagi seperti dulu. Oh. Sebab adanya dia di samping kita ngerampok di unggal manapun unggal pelosok udah pasti berhasil. Nah. Ibarat meja kurang satu kita gonjleng. Kita tarik bang kilap supaya pimpin kita lagi. Oh. Nggak mau. Lu acak-acak rumah tangganya. Iya. Kalau dia bersikeras kuku nggak mau ikut kita pimpin kita lagi ke dalam bentengan. Jangan lupa, lu ungkit masalah peristiwa hasil rampokan di daerah Cirebon. Oh. Nah. Lo mau punya pengen duit? Lo pengen punya duit? Gua mau duit mah. Kalau dapet, ntar lu gua beliin sepeda listrik. Nah, lo. Iya. Mau lu sepeda listrik? Bini lu yayasannya gua tanggung impas. Iya. Ini hari lu nggak boleh ramah di tempat gua. Kapan waktu, Bang? Sekarang gua perintahkan ke rumah Bapak Toha. Oh. Mau nggak mau? Mau nggak mau tarik paksa. Bila mana dia bersikeras nggak mau ikut sama kita. Bila mana saya tarik dia nggak mau, dia ngelawan terpaksa. Saya juga belajar keras. Iya. Lu Karena keras. Bodohnya pinternya kita. Bapak Toha, bekas pimpinan kita yang ngajar. Iya, termasuk gua. Kapan waktu, Bang? Ini hari lu berangkat nggak boleh. Ayo, Bang, berangkat. Iya. Iya, ini hari. Berhubung si Bongkar sama Mat Baron saya perintahkan ke rumah Bapak Toha buat menagih janjinya hasil rampokan di daerah Cirebon. Ini hari saya tunggu kabar beritanya. Si Toha jago anak Cibening. Waduh. Oh, Bapak Toha ya? Ya, anak Cibening. Oh, bukan peloncok. Kabupaten Cibutek. Oh. Kecamatannya kebanjiran. Cibening ya? Bukan di peloncok. Bukan. Oh. Lu tahu kan gua sekarang udah insaf. Oh iya. Gua mau calon ke depan. Waduh, mau calon apa itu? Ya calon RT ke apa? Iya, bener bagus. Kayak gua mau nggak punya modal calon lurah nggak kuat. Sebetulnya gua keluar ini di rumah bini yang tua, man udah mati. Oh, bini yang tua? Iya. Waduh, yang siapa? Gara-gara kena flu babi. Flu babi. Yang namanya siapa ya? Namanya? Iya. Si Salma. Ay. Anak jomblo bukan? Iya. Ay. Dulu pernah kawin sama tukang eretan. Aduh. Bunting 6 bulan bercerai, gua kawin. Oh, dikawinin? Iya. Anaknya gimana itu? Anaknya cemong sebelah. Aduh. Ya, anak gua satu, gede udah. Oh, dapat anak satu. Kemarin ada yang ngelancong ke sepeda, gue injak-injak. Waduh. Siapa itu berani-beranian anak? Gak tahu. Jagoan yang lancong bawa sepeda. Sial, pi. Buan. Namanya siapa, Nak? Namanya? Iya. Namanya ini anak. Iya. Si Amsani. Amsani? Iya. Lajo praho lajo. Nong Amsani. Iya, Baba. Aleman ini anak penjahat. Emaknya gede. Amsani. Iya, Baba. Kemari. Bener mirip Amsani ini. Apa, Baba? Waduh, ini anak ngambil ke mamoyangnya rencana. Tuh, benar. Emang iya sama kayak emak? Sama lu malu. Oh, denok kayak neng begini. Iya, asal nggak ada gua pergi dah. Pergi kemana? Nyari utangan, siap duit siapa aja dipinjam. Ay. Ngapain di dalam? Nong lagi belajar. Belajar ngapain? Hitung-hitungan. Oh, kali ngecak pakong. Ay. Hitung-hitungan, Baba. Iya, jangan suka main gituan. Baba udah kapok. Oh, Baba kapok. Gara-gara binatang main di sawah, gua memasangnya gitar. Ay. Keluarnya kiong. Masa iya gitar ke sawah-sawah? Non? Iya, Baba. Ngapain di dalam, coba belajar apa? Nong lagi belajar hitung-hitungan. Ini anak kalau dikawinin udah pantas kali ya, Doya. Aku benar ini gua dong. Nggak pakai tambang dua lagi. Ada. Emang Baba emang kalau kawin enak ya, Baya? Ini, Nong. Enak, Pak. Ini. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Emang kekambingan gimana? Yang ikannya nggak ada, torek. Oh, mati kali ya. Kata gua mah iya, nggak tahu mah kata dia ngeunah. Ai. Ngeunah. Emang lahirnya di mana dia? Hah? Lahirnya di mana? Lahirnya di sono. Di mana, Nong? Lahirnya di mana? Di sono, dekat pinggir eretan lu. Pinggir eretan? Iya, Bapak Usip dulu. Aduh. Ingat lu. Disewat. Sono. Udah jangan nangis, emaknya udah mati jangan ditangisin. Iya benar. Iya, Baba. Ntar Baba kawin lagi sama orang gang setan. Tuh. Waduh. Baba. Oh iya. Aduh. Siapa itu, Pak? Baba. Ya ucapin alhamdulillahirabbil alamin. Kok alamin? Alamin, Baba. Baba mengaji penong. Iya benar. Mecak pakong dulu. Terus itu duit teh buat mecak pakong. Ya udah gua intek bener keluarnya 03. 03. 03 apa, Pak? Orang mati. Habis kena bayar dia mampus. Ya? Iya, jangan. Jangan. Udah mau apa lo? Ah? Mau apa? Nong mau kayak orang-orang, Baba. Belajar sekolah. Nong mau belajar nyanyi yang kayak orang-orang gitu. Benar tuh, benar. Jadi biduan. Iya, jadi biduan ya Bang Dodo ya. Bisa duitnya banyak. Tuh, tadi. Gua nggak demen anak jadi biduan. Lah emang kenapa, Baba? Apa duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawa sebenarnya sebelah lain. Iya. Masih dikerowot juga. Baba, Nong mah bukan yang aki-aki diambil, Baba, saweran bukan. Nong mau, yang mana? Mau masuk DMD. Oh, nggak masuk Nong lu mah. Emang kenapa, Baba? Udah keliwat umurnya. Nggak apa-apa, Ba, di DMD mah umur 70 juga nggak apa-apa. Tapi hadiahnya lama Nong, 2 tahun. Iya bener, Pak. Buru pada bocor genteng. Dia mah mau masuk AMD katanya. MD. Iya, DMD, Pak, kayak orang-orang loh. Jangan Amsani. Biarpun lu ini segenep amat Amsani. Jangan Amsani. Terus? Biarpun Bapak juara anak kalau bisa belajar. Belajar apa, Pak? Mondok di Serang ada, di pondok sono ada. Di pondok mana? Iya, di pondokan. Pesantren. Nah, iya, tenang. Nong dagang aja deh, dagang ya. Dagang? Iya. Dagang apa dong? Nah, cocok itu nih, bener nih. Yang di ono, yang di pinggir jalan tuh yang mas, mari mas. Lah emang kenapa? Mas, mari mas. Iya, mas, mari mas, ntar orang mampir. Yang datangnya itu. Kasih duit ntar. Oh, diapain lu? Hah? Diapain? Kekambingan. Jalan. Anak udah pengalaman nih anaknya. Begitulah. Nah, belajarnya Bang Dodo. Belajar ngaji. Belajar ngaji. Iya. Gimana, Bang? Kalau baba nanti enggak ada umur, lu bisa ngajiin bapak. Tuh. Coba, Bak, pengen tahu ngaji tuh kayak gimana? Maunya ngaji kalong apa ngaji yang duduk? Ngaji kalong sama yang duduk. Ngaji kalong mah pergi sore pulang pagi. Tuh. Pergi sore, pulang pagi. Kalau ngaji duduk dari rumah bawa bebek 2, laki 1, perempuan 1, sama beras 2 liter. Buat apa itu? Kalau mau makan nungguin bebek nelor. Kalau bebeknya nggak nelor? Udah aja nggak makan. Ya. Mana? Ah, enggak lah, Nong mau belajar nyanyi aja lah. Kalau ngaji menong yang ngeja. Ngejanya gimana? Badua di atas ban. Tuh. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambah sama sabun. Ye, bocor kali. Bocornya kecil. Ya, mau ya Nong? Ya udah ntar Nong belajar ngaji. Sekarang mau belajar DMD dulu ya. Oh, jangan. Boleh nggak? Nih, Bapak ajarin pukul. Ah, pukul. Ah, bu. Oh iya jago. Kata saya mah begini. Iya. Waktu orang tua mendingan kerja aja. Tuh. Iya bener, Pak. Nong kerja ya, Pak ya. Gimana pabrik karung? Ih, saya mau kenalan banyak. Oh. Manajer bos. Oh. Tuh. Di Jatimulya juga. Ada. Ada. Mau nggak kerja, Neng? Oh, di gudangnya Pak RT Cing. Nah, itu. Tuh. Mau kerja, Neng? Nong mau kerja. Iya, ntar Iya. kalau mau ya. Ah. Ntar saya masukin dah. Oh. Oh, ntar kalau mau Bang Dodo masukin. Iya. Mau dong, mau ya, Bang ya? Dulu gua rapiin dulu. Ntar kalau anak gua mau, Iya. dimasukin. Dimasukin. Tunggu dulu kira-kira. Di mau, Bang. Kan dimasukin sama Bang Dodo. Jangan yang masukin lu gua bikin 16 jahitan. Lah, 16 jahitan. Kalau lu mau kerja, ntar dimasukin. Mendingan bapak yang masukin. Ih. Nggak boleh, Bapak. Emang bapak masih doyan? Iya. Gua garot, gua garot. Belajar. Ya. Mau belajar jago. Anaknya makolot. Ya udah. Makolotnya rada impur. Ya ada. Mari, mari. Mau diajarin apa? Lah, anak perempuan diajarin pukul. Siapa tahu jalan ke Tanjung Pasir. Iya, iya. Diganggu anak pang. Oh, emang ada? Ada yang nganting-ngantingnya ke pelek sepeda. Motornya banyak ada 60 kali. Gua lagi liwat diterajang sama dia, keceper. Tahu apa keceper? Iya, gua pakai sewan. Yang apa yang kaget? Kaget. Sawan. Melotot makanya. Liatin Nong, liatin. Kayak ayam biang mau begini ada. Melotot. Liatin nih. Waduh, tuh. Waduh. Melot. Dasar bandel anaknya. Jurus yang Bapak belajarin, Nong. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa? Uduk. Gurih itu. Sama aja Bapak nasi sama uduk apanya? Lain uduk mana daun salamnya. Tuh, dimakan aja daun salam. Enggak, yang makan daun salam orang PA. Ayo. Ya. Kelamaan dedengkringnya. Gua takut pada ngetes dong. Apa itu? Apa? Dedengkring. Sial. Jada. Ayo, buruan. Iya. Iya. Puas. Hayang nyaho aing ye. Dulu gua papras di tangan. Malu. Tangan udah gede pada bengkok begini. Malu lagi lu kecil beduknya pakai keraras. Coba pakai bujur sama tangan lempeng. Ya, ya. Bapak boleh megang tangan lu dong. Boleh. Iya. Iya. Waduh. Nah. Kenapa itu? Bau jengkol kerendam. Tangan bau jengkol kerendam lu. Tadi kan ngomongin jengkol di dalam. Doroknya enak doyan jengkol. Cuma makan jengkol, makan daging, tainya jadi jengkol. Tarik. Lihat. Yang kere coba. Ya. Lihat. Ini anak. Biasa itu. Hah? Biasa. Aduh bener ini bener, Ba. No. Iya. Emaknya ini anak tukang ngunter emaknya. Iya. Olahan si Nono sih itu mah. No? Baba mau pulang. Mau pulang kemana? Lu mau ikut ke sono? Kemana? Ke Cilengsi. Mau? Nong di sini aja di rumah. Kenapa lu? Nong jaga rumah lah, takut ntar Nong rumah nggak ada yang jagain, takut ada yang mas. Tapi jangan ayam-ayaman. Ya enggak, paling ntar Nong. Ya, malam-malam. Tuh. Waduh, sayang sama anak sama orang tua tuh. Iya benar. Aja, benar. Bang Dodo, bapak Iya, saya benar. mah, tapi sayang ke saya, anak saya doang. Benar. Dua anak Tuh, ya. duit apa tuh ya? Tuh, 100. Bapak, Hah? ini Nong ngejajaninnya bagaimana? Itu yang roti anget 2.000-an. Menunggu pulang main teriaknya kuat. Bang kesonoan. Oh, lewat rumah ya, Pak? Roti anget 2.000-an. Bang kesonoan. Bapak, atuh roti anget deh, nggak ada kembaliannya, Pak. Kalau kayak gini mah duitnya. Lu ini deret. Cium tangan gua mau pergi. Awas lo, kalau ada yang ngocong bawa sepeda bilangin gua. Kalau ada apa-apa lu ngewe ah. Nah, itu benar. Nge-WA, bukan ngobel. Ngobel mah kedaleman. Nong mah demennya ngobel, Pak. Ih, bangsa lu jorok emangnya. Sial. Pantes jabat tangan lu bawa tambuk. Udah cium tangan. Iya, Pak ya. Bye-bye. Anak susah diajar nih ini anak. Emang. Jodohnya di telapakan kaki 4 orang yang ngelamar. Waduh, cuman nggak ada yang bener, ada yang tangannya sumpung. Masuk ke dalam. Ya udah. Nong masuk ke dalam ya. Ya masuk. Udah masuk belum? Ya ada. Gua kunci rumah gua. Kunci-kunci. Takut dia ngayam. Bener. Keceper. Ayo, jauh amat. Berangkat ke rumah Pikiang. Si Joni, anak kayu besar tumpah darah. Mengingatan si Joni, 18 tahun seorang menjadi keamanan di rumah saudagar paling terkaya. Menjadi seorang keamanan, bukannya sendiri tapi berdua sama Bang Centeng. Ah, baik ini hari. Sebelum tengok punya majikan biar uji pendapat bagaimana selagu-lagu. Cukup rasanya tidak kurang. Sebelum saya berangkat ke rumah majikan, saya panggil pecentai. Jakar. Bang. Ya bang. Rumahnya nggak kebuka beneran amat. Pengen rentak sih tangan gua. Bagaimana bang? Lu jangan enak-enakan di dalam. Iya. Lu tahu sendiri. Bagaimana? Kita cuti sudah merasa lama kita punya majikan. Jadi abang khawatir. Juragan Toha. Juragan Toha. Iya, alias Toha Kilang. Iya. Ini hari lu jangan enak-enakan, kita berangkat kita tengok kita punya majikan. Kapan waktu bang? Sekarang. Saya jalan duluan bang. Ayo. Baik, ini hari saya tengok saya punya majikan. Tolol, mik tinggi malam di lenong, siang gua di sawah. Dih, udah gatel banget gua. Udah nenek-nenek masih kerja aja ini. Lagi mudanya ngapain kali mah? Enggak ada. Ada. Nah, udah nenek-nenek masih kerja aja nenek tompel. Siapa? Ini kupingnya di belakang kali mah. Siapa? Nih, tuh, udah sakit. Ngapain? Kerja di Bapak Toha, Ibu Dewi. Oh, kerja. Kerja, makanya lagi mudanya ngapain tuh kalau udah nenek-nenek begini? Tuh, tetangga tuh. Hah? Waduh, CS orangnya mah rajin. Noh, Bapak Haji Maruk no dia no, Mas pada ada. Waduh, nanti dia nanggap niat ya di Kembangan sana. Waduh, orangnya mah setia. Udah. Woi, cari tulisan sial. Dadah. Woi, rokok bagus-bagus. Woi, mari. Woi, ditaruhin saus itu airnya sial. Cada ikut-ikutan ini kan niat nih. Pedes beneran mata gua. Ah. Ah. Mang. Ada saya teh ngitin mata gua, ada. Asli turun ke tukang kopi minta saus. Nang, duduk. Itu lagi majikan. Nang, kalau bukan majikan gua batok palanya. Minta lagu min, no. Bekal ibu tuan rumah. Gosokin nih. Asal nyanyi gosokin. Awas asal digosokin lu, injek-injek no banyakannya lu. Lah gua apa? Jali kali jodoh, Bang Dodo. Jali kali jodoh. Ya, bapak tuan rumah. Ntar dulu lagu masih bodo amat lu. Beri. Embung rokok mah, nggak ngerokok. Nggak ngerokok. Nggak. Mati mic-nya. Torek. Aduh. Waduh, ganti tukang gambangnya. Ayo, asal nyanyi gosokin. Ya. Ini mau ngapain? Mau minta lagu, mau ngehibur. Lagunya apa? Jadi kalau menyanyi, digosokin gitu. Ya. Putus lu. Ai warung bingung gedong sawangan. Nah, bukan nyanyi sih. Bukan gua yang digosokin, ya. Tadi kalau mau nyanyi katanya digosokin, itu digosok. Tuh, dodo, tuh. Apanya? Nah. Ai warung bingung gedong sawangan. Bayaran gocap, buku gua penak nggak tahu. Mana besok gua memanggulin gabah di sawah. Ada juga ulu hati yang enak mah bukan bokong. Hah? Ulu hati bukan bokong. Ya pada ngentek. Dodo. Ayo. Mau ngapain ini? Ayo, jali-jali kali jalan. Ai warung bingung gedong sawangan. Ada. Kirain sesengin gitu. Panjang juga. Makanya jangan mau jadi panjang. Matinya digoreng, dodok digoreng, dodok. Si Samin direbus, panjang. Ah, sama malu digoreng gua juga. Dia mau dikarungin, mahal. Mau dijual ke Kamboja ginjalnya. Kemana ini? Ayo jauh. Kalian oh, bapak tuan rumah, ibu tuan rumah kasihan sama kita. Waduh, nontonan juga nontonnya kayak di gedung film. Aduh. Dong ding dong ding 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 ceret. Kalau ngapain? Nah, itu kenapa Samin? Waduh. Gua boleh ngeridit jigo seminggu. Jangan duduk di situ. Makanya jangan bisa ngatain orang tuh kesetrum sendiri. Ada 5 panggung kayak begini awak kepada lecak. Nah, aduh. Tuh. Nih, dalam nih. Orek lagi, nenek-nenek. Mana dia? Ayo. Jali-jali kali jodoh. Jadi. Jadi, duduk. Ai warung bingung gedong sawangan. Sayang sayang warung. Pelentung ya. Mana Bapak Tata yang dari Pekayon? Bapak Tata, mana dia? Ai warung bingung gedong sawangan. Sayang disayang Bapak Tata. Hati bingung Bapak Tata pakai layangan. Pakai layangan Bapak Tata. Setiap hari dan menangis. Terima kasih. Kali jodoh ini lagunya. Matanya jeli mana rumahnya? Pelentung. Hah? Dukun beranak kali ini. Mana dukun beranak? Sembarangan. Udah. Kan gelebek gua. Aduh. Kaki gua kan sakit beneran diinjak ini. Aduh, Ibu Dewi. Aduh. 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 Ilah udah tua bukan pikirin kuburan di mana ditanam, kain putih berapa meter, pakai jegot-jegot, ati lu. Joget, bukannya joget, jegot-jegot. Udah dapet 300 tuh tukang gendang bagi tuh. 300 kecut. Orang mah yang namanya jadi bajing di rumah orang kaya. Bujang, bukannya bajing, bajing mana? Gua mah orang kaya, mau ngomong apa juga boleh aja. Orang mah nyadar diri. Di jalan kereta lagi merungkut be. Gua bawa, gua serok sama pengki. Dimandiin, dipakai backclean jadi lu kapan nenek-nenek? Dasar nenek-nenek tolol. Iya tolol ya. Tolol ya tolol, asalnya main gak ikutin. Tolol ya tolol. Atau emang harus diikutin. Demen banget sama jatuh. Mau mesen gunda kagak dibawa-bawain. Laki nenek tompel, bukannya ini. Ngeclik kayak bawa sepeda, gua melas banget dah ngeliatnya. Makanya daripada nyari gunda ke kebun mendingan kerja aja di sini. Tuh belum rapi, kolam belum diisi sama air. Sama saya. Orang mah mikir. Nemu di mana ini nenek-nenek? No, di jalan kereta di tanah tinggi. Kirain di Bedeng gitu. Di Bedeng. Bedeng Iya. mah rumah dia. Bedeng situ iya. Bedeng mah rumah dia tempat dia nyari gunda. Yang dulu makan pinang bandeng iya. Ini. Tuh rumah balak tuh lihat tuh. Apaan aja pada nempel. Orang mah disapuin. Dari sore lah nyapuin ayah tuh pada Angguran dia nyanyi-nyanyi. Udah dapat duit. Udah bakal besok. Nggak boleh megang duit, nenek-nenek. Mana dia? Mana? Weh, kukunya tajam. Ini kukunya tajam. Emang ditaruh di situ? Ih, apa itu lembek? Atuh, lembek amat, Mak. Mak perempuan pelak. Waduh. Dikira mau buat tidur kali. Dia habis. Itu kepegang sama kita itu. Derang kayak sosis lempeng tapi lembek. Kali sosisnya sini kasih ke anak saya no, si Alma no. Masih Dedi. Panggil sono. Ada apa, Bu? No, lihat no. Bibi gua mah kasihan udah tua dijuri-jari si pembantu. Kasihan dia lagi merungkut jalan kereta, gua bawa pulang di sini malah jegot-jegot. Itu yang begono sama itu. Dapat 300 dia bilang kagak. Iya, pinter jasa, dia mah dalam naruh duitnya. Iya, makanya pegal lah, makanya begituan malah. Kagak, kagak. Ngikutin emaknya nih. Ya, ngikutin emaknya nih, Bang. Udah. Amat. Bingung sebodoh amat mah. Bontotan, bontotan apa bontotan? Kita kagak ngerti bontotan apa. Bu, Bu, gimana sih? Ntar dulu, gua lagi ke dalam. Kaki gua kejepit. Coba ngamit mah apa? Sini, nenek-nenek. Gua manggilnya apa ya? Mak aja. Mak, Mak udah itu masak no? Iya, takut angus ono. Iya, Mak masak. Ya, udah dapat duit ini dari Haji Maruk. Iya, ini adik abang lu kemana? Abang tadi di dalam ngapain kali? Abang lu kagak, baba lu kagak pulang-pulang ya? Abang kemana jarang pulang, Bang? Ah, gua juga bingung. Emang gua udah kurang ini kali ya? Baba lu udah, oi, oi. Iya. Makan apa? Kita belum makan emang Bu, ini udah lapar, malah gula. Nenek-nenek dia lagi kerja. Dulu pahit aja, Bu. Abang, mendingan makan pare. Ini baba lu kagak pulang-pulang. Emang emas segini mah perasaan layu-layu bunga kali ya? Bapak kan lagi bisnis, tapi jarang di rumah. Atau gua kagak disenggol-senggol sama bapak lu. Lah sumur gua kering. Sumurnya mana, Bu? Sumur. Sumurnya mah punya sumur. Punya. Ini Mak Toyot mana? Dia matengin apa? Pengen makan? Udah tadi katanya ada itu apa pepes curut apa katanya. Sama, apalagi mama. Iya. Orang punya nama, Bu. Tuh nggak punya nama malah dari kecil lu lahir udah dinamain. Assalamualaikum nama. Assalamualaikum nama. Kayak bapak lu tuh. Coba al lihat. Coba. Waalaikumsalam. Oh, bapak ini. Mati dah, mati dah, mati. Pak. Bang. Baba udah pulang. Bang. Waalaikumsalam. Ih, abang. Ya Allah, bang, saya apa kangen tuh. Kasihan. Lama Pak, dari kemarin juga nenek-nenek udah di mari. Gua kali gua mampus. Bapak bawa oleh-oleh jadi. Iya Pak. Bawa apa tuh abang? Ini mie kotok. Mereknya apa itu Pak? Mie ayam. Orang-orang ayam gua mau kotok. Udah sama dah baba lu mah emang. Sama peleri chicken. Sayang ya Bapak emang anak. Ada nggak free chicken bukan peleri chicken ya Allah. Mic nggak ada suaranya. Coba lu belah sini. Oh, ketinggian. Mana. Udah. Makan. Berdua mie kotok sama peleri chicken. Jangan. Mie ayam. Kalau orang zaman dulu mah mie kotok. Jadi sama kotok sama ayam sama. Kapan? Namanya ayam juga prok gitu. Oleh-oleh Bapak. Ya, oleh-oleh itu gua beli di pasar anyar. Jauh bang ya. Duh, adik, bapak lu Roman bawa duit banyak ini. Bisnisnya meleduk. Gua masang tiong keluar gitar. Ya. Nenek-nenek Pak. Kakinya digoreng, kakinya digoreng. Bapak saya memang orang tegas dia mah. Gua juara. Punya darah atas dia mah. Coba abang kalau Ini masang. orang yang gua suruh jagain gua mana? Jagain lo. Ada centeng sama mandor. Ayo ngomong-ngomong. Belum pada nyampe. Belum pada nyampe ini bang. Pak, tuh keamanan masuk telat mulu. Tahu nih. Saya punya sekolah nggak diantar Pak sama Pak Centeng. Kalau dia nggak bilang disuruh masuk, gua udah pulang. Iya, ada abang ke dalam dulu dah. Iya. Keren aja Bapak. Ada tamu lagi. Ayo. Itu ada yang assalamualaikum begitu amat boom. Lom. Lewat dulu Bang, lewat. Nggak bayar. Bu. Itu pecenteng. Tahu dia mah udah gak godoin makan, gua ribet makanya. Panjang Padahal anunya kecil. ya, baru ditanyain sama kita ya. Mana lu sendirian, Teng? Ini Teng Mana? apa? Mandor. Pak Mandor, Mandor ada di depan. Ini oh jadi centeng. Hah? Iya, di rumahnya ngeliatin anak begitu. ah. Gitu loh. Bang Mandor, masuk Bang. Ada. Dar. Waalaikumsalam. Iya. Emang cutinya lama amat ini mandor sama centeng. Ini pegawai ibu ya. Iya. Ono centeng, no bapak lu panggil ih. Pak. Ada centeng. Udah nyampe bang. Saya mau kagetan orang apa? Wah, gua. Bilang-bilang. Ada Pak Cinteng. Oh. Taik kan. Pada merah amat hidung lu. Oh, siapa lu? Ah. Oh. Kenapa lambat, Mama? Mama? Ya, Mama? ya bang. Ini ada tamu kita. Iya kita mau ini dulu. Andaikan aku tak takut dosa. Ya, hilang ngomongnya laki gua Melayu. Bu, Melayu iya. Melayu puncer. Iya. Ini jauh jalan ke sini. Aus nggak? Aus, Bu. Mau jadi kopiin? Iya. Kopi kapal keruk, kapal tenggelam, tai luwak. Iya. Iya, ada itu. Ada. Kali baru Ada. macet. Kapal terbang ada. Harga dia macet. Tiap hari macet pula Arkadia mah. Yuk kita kopiin. Ayo boleh, Bu. Centai manis. Iya. Manis apa lawannya? Ayo sama abang kita nyanyinya. Ada anak gua nggak kelihatan. Ayo buat Bos Arsyad. Buat Haji Maruf yuk. Ayo lihat-lihat ya. Srindi ada juga Semarang. Buat Bapak Gana, buat Bos Arsyad. Setiap RW Bang Haji Maruf kalau hati saya bingung bagai layangan bapak tata aduh sayang hati bingung kohar bagai layangan kohar mana kohar kalau sedih menangis Bapak Arsyad setiap hari oh cente manis dipatok burung anak yang manis tinggal ke warung mana di mana anak kambing saya Bos Heru anak kambing saya di bawah pohon meninjau Pak Haji Maruf mana di mana Bos Haji Maruf jantung hati saya Bapak Tata baju biru mana Bapak Arsyad Bapak Gana ujung kain kepala kain jiwa manis Bang Haji Maruf Bapak Tata kepala kain kain ada di renda-renda mandor latih saya adanya kalau dulu lain memang sekarang lain aduh saya dulu lain Bapak Arsyad sekarang lain kalau janganlah sampai Bapak Tata jangan sampai saya dibeda-beda oh burung dara merah bulunya Bang Haji Maruf kalau dengar suara serta lagunya kini ku terpisah dari kawan-kawan badan ku terburu karena dosa Oke, kopinya selagu sepantun lagi naik ya Nu. Mana ini Bos Arsyad, Bapak Gana, Bapak Tata, Kohar, Bintang Timur, Bulan Kapangan. Jiwa manis bulan kapangan. Lagu Cek Teh Manis. Di sini habisnya. Udah Dedi, Centeng, Mandor, udah kenyang ya. Ya Baba lu mana? Bang, abang mau ngobrol sama Centeng. Iya, lu makan di sono. Iya, ngerjain PR. Ya, saya ke dalam ya Bang ya. Iya. Lu ngomong sama kutuan. Lu tahu? Adanya lu gua piara orang dua. Ya. Sebetulnya gua kepala rampok. Cuman gua udah insaf. Paham. Bapak Toha orang beken. Gua ini orang kaya sebetulnya. Cuman gua nyamar pakai rambut ini. Iya. Supaya orang nggak tahu di mana gua. Sebab kalau gua kelihatan pagi, kelihatan sama yang berwajib, sore udah ditangkap. Udah pasti kan. Bukan begitu? Iya benar kan. Lo tunggu di luar, kalau ada tetamu, bilang gua nggak ada di rumah. Siap kan? Kalau kira-kira orang yang nggak dikenal. Kerjaan saya, udah pasti bakal saya kerja. Hati-hati di luar. Iya kan. Agak lebas itu, Tek. Gua lebas itu. Siap, Bang. Bapak Haji Ma'ruf samping. Waalaikumsalam. Bang, ya? Ini saya numpang nanya boleh? Ya. Rumahnya Bang Toha di belah mana? Oh, saudara mencari namanya Bang Toha. Iya. Ini benar kata salah. Waduh, nggak salah. Gua mah takut selempang tak salah doang. Hah? Bang. Ya. Kira-kira ini Abang Tohanya ada. Gimana, Teng? Kasih tahu nggak, Teng? Saya kalau boleh tahu, saudara siapa? Oh, nama saya Bang Gajah Barong. Ya. Pengen ketemu sama Bang Toha. Oh, jadi sobat pengen ketemu sama Bang Toha. Ada urusan apa? Oh, itu mah masalah ada yang saya bicarakan sedikit. Bukan begitu kan? Oh, panggil. Coba. Kan? Ada tamu kan? Ada tamu nanyain jurang. Lu kenapa gua lagi nonton TV? Nonton TV. Nonton bola. Nonton bola. Saya Bang. Barong. Iya Bang. Waduh. Barong. Iya. Anak buah gua. Kawan abang. Salam, salam, salam. Sama siapa lu? Oh. Anak buah gua ini yang udah 3 kali nyelungsum ini. Bang, kalau saya nanya ini yang siapa nih Bang? Dua. Ini orang-orang gua. Oh, orang-orang abang. Mana gua keluar dari rumah dia yang jaga rumah gua. Kar. Sama siapa lu? Saya sama Bokar. Oh. Bang, sampai saya. Kar. Bini lu masih yang dulu. Masih. Jangan diceraiin. Laris itu mah. Oh, wangsit. Jama. Ini ngomong-ngomong abang rumahnya Mama, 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 Mama. Ya. Waduh, waduh, manggilnya Mama. Mama. Enak apa sayang? Enak jangan di Mama lagi. Iya. Udah ya. Naik motor dia Bang. Ah, ini ada tamu papa. Oh, tamu. Iya, tapi orang semua. Udah ke. Bukan anjing. Iya, Dede. Ini tamu bapak. Tamu. Ya. Anak. Ini anak gua boleh kepengin. Anak. Ini Dedi. Dedi. Udah gede. Dulu lahirnya di kebon tekong. Mama? Iya papa. Coba ngutang kopi. Hah? Manggil papa suruh ngutang kopi gua kopi. Ya orang kaya juga kalau nggak ada duit mau pergi mana kalau nggak ngutang. Nah, emang ini saya keluar air dah ya? Ya iya, air lu mau. Begitu Mama. Iya. Jadi asal tahu aja. Oh ini anak buah papa. Iya, waktu papa masih jadi orang-orang begitulah yang nggak dikenal. Tapi sekarang mah udah ya kita udah senang, jangan. Ya, udah jangan jalanin sampai diri, ya. Udah jangan sampai kayak dulu lagi ya. Apa ya? Ih, gua dipanggil. Tapi ngecak mah tetap gua mah. Berarti bapak masih mengaku kita nih. Iya. Kenalin. Iya, ke dalam, ke dalam. Bang, coba lu ngomong. Iya. Sampainya saya ke tempatnya abang. Abang kan pimpinan saya. Iya, betul. Dari bodoh sampai yang pinter abang yang ngajar. Iya. Bang, asal abang tahu. Ketika abang hijrah, hidup rumah tangga abang hidup mewah, punya mobil, udah nggak kehujanan, nggak kepanasan, bro. Cuman abang kenapa nggak mikirin anak buah abang yang hujan-kehujanan, panas kepanasan? Makanya saya berunding sama abang. Kalau bisa abang kebentengan lagi, pimpin anak buah abang. Oh, jadi lu datang kemari mau ngajak gua lagi mimpin lu? Betul, Bang. Nggak salah. Lu nggak lihat gua udah daftar umroh. Waduh, umroh. 2 hari lagi pala gua putih. Oh, pergi haji. Bukan diberakin bango. Buset. Ya. Ilong di Mekah ada bango. Sekarang ini gua udah jalanin yang 5. Oh. Yang hitam gua udah nggak makan. Nggak makan? Enggak. Yang putih-putih doang? Iya, terutama tai ucing. Iya. Aduh, asem itu mah bang. Lu kabarnya bagus di hutan? Kalau saya bilang bagus juga nggak mungkin, Pak. Ah. Memang nasib saya tergantung abang sebagai pimpinan. Ini kawan lu si Kusen mana? Siapa? Si Kusen atau si Balok? Si Balok. Oh, iya. Wakil abang. Iya. Makanya saya habis berunding dari bentengan. Ah. Kalau kata wakil, si Balok saper abang. Oh. Karena setiap kita beraksi, di mana tempat kita nama gak geletak, tanpa abang kita nggak punya hasil, Bang. Oh. Begini aja kan. Bagaimana, Bang? Antara Gajah Barong. Lu mendingan ikut gua. Ngerokok lu, ngerokok ese. Nah, jangan ngerokok buse. Gicok melulu lu. Yang asapnya bau knalpot motor. Jadi saya ikut abang. Iya, kalau pengen ngerokok ese. Mau lu, Rong? Ngapain di hutan? Sekarang rumput aja udah pada bisa ngomong. Nah, dasar lu makan nasi jadi ketan. Udah ngapain ngikutin si Balok? Kalau saya ikut abang, saya mau dibawa kemana? Gua beliin motor. Nah, lo di sini dia. Coba lu tanya motor apa? Gua beliin motor Shogun. Apaan? Motor pakai ngarit. Gua mau ngucap pecek, nyebut Shogun, jangan dulu. Coba. Bang, mending pilih lu. Nanti gua bikinin rumah batu sepotong dikacain. Tuh, batu sepotong dikacain bagaimana ini? Daripada lu jahat, dapat duit lu pakai ke tempat caboh. Bang, dengan hormat saya anak buah abang dari goblok sampai pintar kan abang yang ngajarin. Kembalilah ke bentengan pimpin saya, Bang. Saya mohon kepada abang. Kembali, Bang. Oh. Nggak gampang orang balik telapak tangan Gajah Barong. Oi. Sebab orang udah kenal, bahkan ke depan gua didukung suruh naik jadi RT. Jangan, Bang. Hah? Jadi RT mah nggak belangsak. Hah? Ketemu senang kagak. Apa tuh? Iya, habis pasal pelerek kagak dan mati laporan. Udah lu pulang. Bang, gua bilangin. Waduh. Amanat dari Bang Wakil. Ah. Hasil gak hasil abang ikut ke bentengan. Oh, nggak bisa. Kalau abang kesian sama anak buah, abang enak hidup, waduh tidur nyaman. Waduh. Kalau memang bicara abang nggak bisa ikut ke bentengan, abang kasih duit anak buah dia ada 60 juta. Bagaimana kalau 6.000? 6.000. Kalau abang kasihan sama anak buah kasih 60 juta. Oh. Gua nggak mau, soal uang gampang urusannya. Pagi dikasih sore udah habis. Tapi kalau lu di rumah gua, ikut gua bekerja di mana pabrik. Lu kan enak tiap bulan dapat gaji. Waduh. Khawatir saya, Bang. Saya kan orang jahat. Abang udah bermasyarakat. Bila mana saya sama Parong ini bermasyarakat sama abang. Hari ini pagi, sorenya bakal ditangkap. Lu ditangkap di meja hijau tanggung jawab gua. Waduh. Lu tahu meja hijau yang dicet. Bila mana saya ditangkap, abang tanggung jawab. Iya. Waduh, bang. Abang juga bekas orang bangsa. Betul. Saya juga abang ajaran abang nih orang bangsa. Iya. Sekarang abang ikut nggak ikut, abang harus berangkat ke bentengan. Wah. Mana malo? Mama. Mama. Iya, Papa. Mama. Papa. Salah keluar, Mama. Tapi mamanya di fono. Orang Mama gua salah keluar. Biarin. Maklum udah tua. Malu udah error. Iya, orang-orang di dalam di luar. Udah tua sama pikun biasanya. Tapi enggak kalau begituan mah ngepikun. Ini Papa mau diajak lagi bergabung di Lembah Hitam. Kira-kira Mama. Papa, anak kita udah pada dewasa. Udah cukup yang lalu kita lupakan, biarkan berlalu. Kita congsong masa depan, udah diajak ke sini. Jangan Papa ikut ke sono. Sekarang mah udah nggak ada orang jago, udah nggak ada maling. Biar kumisan gak kalau udah di penjara mah pada nangis, Pak. Betul, Mama. Iya. Jangan ya, Pak. Anak-anakan. Ini hari lu pulang aja, istri gua nggak ngasih gua kembali lagi ke Lembah Hitam. Waduh. Pulang. Kalau gua bilang pulang, lu pulang sekarang. Berarti abang yang disebutnya kacang lupa kulitnya. Oh. Abang seenaknya nyuruh anak gua pulang tanpa hasil. Oh. Kalau memang abang nyuruh anak gua, abang suruh pulang ke bentengan siapin duit 60 juta. Gua kagak doyan kulit kacang. Oh. Mendingan lu pulang. Hasil nggak hasil bakal saya paksa, saya bakal abrik-abrik, Pak. Oh. Bagaimana? Lu sebelum makan garam Tangerang gua udah duluan. Waduh. Berapa banyak lu punya ilmu gua udah timbang. Mendingan lu pulang. Rong, ayo. Anak-anak, ini kewajibanku. Sebab ini gua mau diajak lagi ke Lembah Hitam. Pokoknya jangan ya. Saya papa jangan, papa, iya, mama, iya, mama kedamnya. Iya, mama. Iya, papa. Iya, mama. Iya, papa. Mama. Papa. Salah keluar. Lupa dengan segalanya sama anak buah. Saudara. Iya. Majikan lu gua bawa ini hari. Bang, juragan saya udah kagak mau ikut campur urusan sama abang. Tetap gua bagaimana gua mau bawa? Enggak. Oh, gua mau bawa majikan lu, berarti lu palang dada ya? Gua pukul. Badi cerai tak ladanya, badi lulu cipadi mayang ayah arsat, badi cerai tak ladanya, sedang diturut sedang disayang, diturut sedang disayang, kalau bercerai mudah apa rasanya. Jali-jali ini lagunya Bos Arsyad, jali-jali ini lagunya Bapak Gana, matanya jeli apa maunya. Banyak banjir Bapak diukir Haji Maruf. Hai. Gua bukan mental baja. Lu pakai lempar golok di depan anak buah gua. Hai, mana dia? Mari. Pak, ada apa sih Pak rame-rame di luar? Waduh. Ini ada orang. Ini dia habis jasa udak-udak layangan. Lu kan udah dewasa. Betul, Pak. Bapak ini lagi kedatangan tamu yang kira-kira teman Bapak tadi Bapak bilang. Temen, tapi sekarang udah jadi musuh dalam selimut. Waduh. Lu bantuin Bapak. Saya bantuin Bapak kan Bapak saya. Iya. Kalau lu keteter baru Bapak. Ayo. Bang. Hey. Ini tadi abang kan teman bapak saya. Atau abang rame di rumah tangga saya, Bang? Begini, Tong. Lu jangan ikut campur urusan gua Bangka. Ya. Gua aja di rumah ini ikut campur kalau misalkan. Oh, lu nggak tahu ceritanya. Memang kalau gua ceritain 7 hari 7 malam nggak bakal habis, nggak bakal paham. Enggak, tadi saya ngedengar bapak saya abang suruh pulang, udah mending pulang dah. Buset. Temen tapi bikin ya, udah bang pulang bang. Nih hari kalau gua nggak nyeret papa moyang, ikut gua ke bentengan gua nggak bakal pulang asal lu. Bapak saya nggak bakal mau ikut lagi. Udah malu dia punya anak. Rong. Udah pulang bang. Jangan Kemarin. bikin rumah tangga saya bang. Yang muda tulangnya empuk nggak sepadan di sekepal punya baju. Lu hadapin. Dia tamu ya. Gua bilang jangan campuri urusan gua. Majikan lu harus ikut sama gua. Tetap saya nyampurin karena dia seorang majikan saya. Oh. Banyak kagak sanggup. Lawan, lawan, kacang cilik, kacang inong, kacang panjang digedengan. Hayang calik bari ngomong, hayang lempang rerendengan. Aduh. Arep tak pateni sira. Lawan, lawan, lawan. Ayo ya, Ji. Aja wedi ya, Ji. Ayo. Lawan, lawan, lawan. Sakitku di sobat dapatku. Gerobak kuda menarik genteng. Anak gadis pada kagak laku. Sebab ada janda pada ngeteng. Ayo wong Pandau. Kita tonton rame-rame. Wantun digali wantun teh ulah geli. Kedua manusia lagi sedang bertarung. Ayah goleng, ayah lenong, presidennya dari Kerawang. Lagi mencoba kesaktian. Awas ya ini. Aja beleng. Wani kediri kaula. Tapa mak, tapa tepat ini. Iya, namun wani kediri kaula. Aja macem-macem karo aku. Aja pati. Aja. Ayo. Ya. Lawan, lawan, lawan. Lawan, lawan, lawan. Sing deketan. Kacang cilik, kacang cino, kacang panjang digedengan. Sebari diuk, sebari ngomong. Hayang lempang rerendengan. Ya. Siap. What? Awas. Ya. Hop. Ayo. Lawan, lawan, lawan. Satria. Awas. Atepi kaula, lamun syawani kudu kaula. Sakit kudis obatnya paku. Kediwan. Gerobak kuda menarik genteng. Kediwan. Banyak gadis pada kagak laku, banyak janda pada ngeteng. Sing deketan. Ya. Goceng boleh, ceban boleh. Aja makanan sira. Iki wong teng. Apa baju sapa tek pateni. Namun pangprok joko kudiri kaula. Ayo wani sira kono. Ayo ladeni pekakas kaula lamun sariwani kudiri kaula. Lamun kena kepala belah, lamun kena kaki bonglah. Aja wedi ya iki. Iya. Aja watir-watir kudiri kau. Lawan, lawan, lawan. Kaula bakal mengeluarkan jurus aji pamungkas. Oh. Deketan, masih deketan kediaman, sing deketan kediaman, sing deketan kediaman, sing deketan kediaman. Aduh alaiya. Awas ya ini, ada apa lagi? Ayo, hop, sop, ya, sop, hup, ayo, hop, ya, sop, sop, hop, ya, sop, ay, awas, Lawan, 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 awas, awas, jangan awas, hati-hati, hati-hati kakak, hati-hati kakak, kurang. Ayo kita tonton ngarepmu ada si kakak yang lagi sedang bertarung di arena pertarungan. Iya. Tiwas kakak. Pada kemana itu? Papa? Iya, Mama. Papa? Bagaimana? Itu udah pada kabur, Pak. Oh. Udah, pokoknya dia biar udah pada pergi. Papa mah jangan ya. Iya. Mama mohon jangan, udah jangan kembali lagi ke zaman dulu ya. Ini anak udah pada gede tuh udah. Saya kalau nggak sayang sama anak udah terjun ke dunia begitu. Udah, cukup. Orang lari jauh, Pak. Udah lari? Iya, saya mencari ini, takut cari ngumpetin dari Bang Botak. Bapak ini khawatir sama anak-anak bapak. Berarti bapak Terima sayang kasih. sama anak. Ya semua orang tuh mah sayang sama anak. Tahu nggak sayang? Cuman akibat, tong mama. Iya, Papa. No? Iya. Ini orang-orang brutal yang datang ke kita. Jangan sampai. Terus bagaimana, Pak? Andai kata besok lawan Nusa, bapak masuk konjara. Konjara, penjara. Nggak ada konjara. Sebab perbuatan ini sudah melewati batas. Jangan ngomong secontohnya, Pak. Ini hari kita tunggu. Kalau ada berita penting, nanti lu yang turun tangan. Iya Sanan, Sanin, gue lupa. Nama lu Sanan, Sanin. Oh, Usin. Usen. Ya Hasan Usin, Usen. Ya, udah. Jadi kita tunggu aja karena ini berita terlalu banget buat. Saya kecewa kalau bapak sampai balik lagi sama orang itu berdua. Nah, lu anak saya bapak. Tahu aku bapak sebagai bapak saya. Waduh, jangan toh. Bisa bapak mati di kandang bebek. Mati di kandang bebek, mengapa apa bau. Udah tua. Ayo kita tunggu. Udah, yuk kita tunggu. Ayo, ya. Ayo Neng. Ayo. Ayo. Kita jaga di halaman tengah. Ayo.